Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey!
Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Siyudad din Tabaco, Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning! Magandang umaga po.
Maria Elena Yamamoto, Sir Dick Damaso, Ma'am Carmela, Maria Ana Bursal Trio, mga atab po na nakatutok tulo sa tuya sa Facebook Live. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw kita ni Lunes. Tama, Monday. Petsa 7 na kita kang bulan na Hulyo, taon 2025. Sabayan po ninyo sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Mag-oristoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga mangyayari, mga nangyari, mga mangyayari. Sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 7. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Morning tabi, Ma'am Gigi Calyo. Happy birthday da kay Jessie Trio. Pabati da tabi. Ano ni biyahe sa agum kong mabuoton. Happy birthday. Birthday ngunya ni Jessie Trio. Kay Chairman Jodelyn Calyo, good morning. Uy, duman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganito paglingawan sa kuyang perming tugunha, ringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, tasya masana po nakakaaram ka. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa labang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa mo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo live na live sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni Maestro Niladto ng samuyang General Manager, si Sir Tony ang samuyang SM. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang membros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit.
And bawal man tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. Net TV. Good morning, Tabi, Sir Willie Nobora. Kumusta, Tabi? Lunes na naman kita ngunyan. Pangduwang simana na kang satuyang mga bagong ilihidong opisyal sa tuyang mga lugar. Kumusta? Ano ngayon, nakalaog na ka mo sa mga matrabaho? Ano ngayon, pinapuda na ka mo? Ata ngayon, dahil na ka mo magpaparahalat na apudan ka mo, dumuman ka mo. Pagday ka mo nagduman, dahil man ka mo kan apudan, tarilingaw na ka mo kaa. Nainot permi dyan, so mga membro kang malabanan. Kumusta, Tabi, sa weekend nindo? Maray ka pa ngayon, Mr. Hulbutan, at nakatablon. Puwerte. Puwerte so tablon, may laag na tanlad. Puwerte so tablon, may laag na tanlad. Sir Charlie C.S., good morning. Kaperte, ano, kang tablon tapos binabadan mo kitanlan. Mapres ko sa halunan. Kumusta? Pertihon, Tabi, chairman, so tablo na pahit ko kang Sabado. Paborito nito ni Boy. Si Boy na ang kurtan. Gusto so may tanlan. Jerilyn Balasi, good morning, Tabi. Maolida si Coach Monil. Ata na tayo ako pagpaparabalo-balo. Sige, Tabi, Sir Charlita, agihan tatatawad. Kunday ko naman malingaw. Dapat day ko nalilingawan eh. Bago kita magprograma duman sa ibo. Yeah. Oy, anan mga ariparo tangon yan, si Bagyong Bising. Nakaluwas na ko tayo ni sa par, kundi nag-record. Nagbalik giraray sa lawag kang Philippine Area of Responsibility. Tatawad, aramon tatabian na magiging kamugtakan kang panahon dyan sa pag-asa. So mga produktong petrolyo mga to, ang igwan na naman ki katiting na rollback mo niya na si Mana. Pag minalang ka, puga-puga. Pag ma-rollback, ay dit-dit sa na ngaya. Yo, dit-dit sa na ngaya. Oy, ang Legazpi City mga tugang napabilang sa CPS city to visit sa buong Pilipinas. Yugon mo yan. Orag magbisita sa Legazpi CPS City na bibisita mga pangatig bibirisitang mga lugar kasabay ang Legazpi City. So, 27 na kilo kang bogas para sa mga minimum wage earner o ipiglunsad naman inidigdi sa Bicol. Baka lamang, Tabi, Ma'am Aruba, makabakal naman kitang so 27 na bagat na bugas. So 27 Inda. Sige daw. Baka lamang makabukal naman kita kaya 27. Oy, sabi digdi mga tugang sobra sa sanggatos na mga kandidato kang nakaaging midterm election digi sa Bicol.
Ang daida atabi nakasumiti kang sa indang mga susi. Sabi yan kan Comelec Bicol. Iwa, labis ang gatos. Baka dahil naman makarandidato. Kaya dahil na nagsurumit kang susi. Dapat baga gana daog ka, mag-submit ka kaya. Takong halimbawa gana ka, dahil ka nag-submit kang susi, dahil ka man papatukawon, patindugon ka sana. Dahil ka man nga papatukawon. Tindog ka sana dyan. Ano, nakumusta na ngayon so nurse? Daman kang nurse man na ito. Ang gusto baga i-CT scan da ako. Maray nga say mo Mr. Hulbutana i-CT scan. Yun may i-CT scan da ako. Pangyari sa mabakang. O yan tabi mga tugangan sa tuyang mga ririparohon niya na Lunes. So iba naman sa ibong na programa. Tumanungod sa executive order ni Governor Rosal. Ay pinaluwas ng executive order number 1 para po naman sa mga quarry operator. Ay nako, quarry digdi, quarry duman. Rarangka na sa mga tinampong pigaragihan kan mga truck. Irak man kan barangay. Naghapot sa mga barangay. Ano ngaya may nakukuha dyan ng barangay? Dahil man baga ngaya. O nga ta ngaya kami nagkakwari digi sa barangay. Tararangka na lamang sa tinampo. Dyan sana sa Malinaw, pero ang basis na dyan pigreklamo so nagkakwari dyan sa barangay Labnig. 24/7 ng operation. Rarangka na so tinampo. Pangyari. Ay may sabi, ngunyan daang Lunes, Pitya City, so inaugural session dyan sa SB Malinaw. So interview ko kay Mayor Shi, ang sabi sa Pitya Kinsipa. Naraman ko kasubanggi ta last night kita dyan kay Dr. Floro Liangco Jr. Ngunya na palantabi ang lubong ni Dr. Liangco at siya na alas 2 nin pagkahapon pagkatapos kang misa dyan sa simbahan sa Malinaw. Alas 2 tabi dyan sa Malinaw Catholic Cemetery. Last night kita kay Dr. Liangco kasubanggi. Naraman ko naman na may ngunyang pala sa inaugural session dyan sa Malinaw. Sige, good luck tabi sa satuyang mga honorable. Sana so iba dyan na miyembro kan Sangguniang Bayan kang Malinaw magtagaribok naman. Pakonsigi sa nanturukaw, mahalat sweldo. Mahapot may sahod na ba tayo? May patay tayo dyan. Isa ng tigibo maghapot kung may sahod na ba tayo? Ano daw kung may napasarmanining resolusyon na koordinansa? Ay inda, Malinaw. Sige ha, alas 7:22 na mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time ko. Anto do tabi mo ng linya kang Pag-asa. Kanta mo ng linya kang Pag-asa. Ramon ta mo na ining bagyong si Bising. Although harayo manini sa tuya. Ramon tan magkamugtakan kang panahon. Pag-asa, good morning. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa binabantayan nating bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. As of 5 AM today, ito yung ating mga latest localized advisories
sa ating mga lugar. So may nakataas tayong thunderstorm advisory over some parts of Greater Metro Manila area. Kanina madaling araw nakaranas tayo ng thunderstorm activity sa ilang bahagi ng Central Luzon at itong northern portion ng Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon para sa thunderstorm advisory na ito, ay maaaring bisitahin itong official website ng panahon.gov.ph. Para naman sa ating latest satellite imagery, as of 4 AM today, yung latest location natin para kay Bagyong Bising ay nasa layong 405 kilometers north-northwest ng Ibayat, Batanes. Isa itong typhoon na may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng 130 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 180 kilometers per hour. Patuloy itong gumagalaw northeastward sa bilis sa 25 kilometers per hour. Sa ngayon, malayo na ito sa ating bansa at wala nang nakataas na tropical cyclone wind signal dito sa area ng Batanes. Gayun pa man, itong southwest monsoon o yung hanging habagat patuloy na magdudulot ng mataas na tsansa ng pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Luzon at western sections ng Visayas at sa Mindanao. Sa nalalabing bahagi ng Luzon as well as itong central and eastern sections ng Visayas at Mindanao ay mas maliwalas sa panahon na ating inaasahan maliban na lamang sa mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. At ito naman yung ating latest track and intensity forecast para kay Bagyong Bising. So kahapon 11 PM yesterday ay muling pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility itong sentro ng mata ni Bagyong Bising. At kinalaunan 11:50 PM yesterday ay naglandfall ito sa southwestern portion ng Taiwan. So sa kasalukuyan binabaybay na ni Bising itong landmass ng Taiwan area. So within the next 24 hours, magpapatuloy yung generally pahilagang silangan or northeastward na paggalaw ni Bising. So patuloy nitong babaybayin ang landmass ng Taiwan. At mamayang umaga, after magpatuloy yung northeastward na paggalaw ni Bising, ay lalabas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Particular na itong northern boundary ng PAR. Bukas naman, after magpatuloy yung northeastward na paggalaw ni Bising, magre-recurve naman ito northwestward at possible itong magkaroon ng pangalawang landfall dito sa landmass ng Eastern China. So beyond that, magpapatuloy yung paghina ni Bagyong Bising. Possible, isa na lamang itong low pressure area pagsapit ng Miyerkules habang binabaybay nito ang landmass ng mainland China. So sa ngayon, wala nang nakataas sa tropical cyclone wind signal dahil malayo na ito sa ating bansa. So naglift na tayo ng wind signal number 1 over Batanes as of 5 AM today. At in terms naman of heavy rainfall ay mga malalakas na pag-ulan na posible nating maranasan ngayong araw. So wala nang hindi na magdudulot si Bising ng mga pag-ulan sa extreme northern Luzon, pero dahil sa pag-iral ng southwest monsoon o hanging habagat, makakaranas pa rin tayo ng 50 to 100 mm sa pag-ulan sa western section ng Luzon. So dito sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, makakaranas tayo ngayon dyan ng mga malalakas na pag-ulan. So pagsapit naman bukas, unti-unti na mababawasan yung mga areas na makakaranas ng pag-ulan, ng mga malalakas sa pag-ulan. Pero gayon pa man, posible pa rin itong mga 50 to 100 mm of rainfall over Ilocos Norte. Kaya dito sa Ilocos region in particular, patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. In terms naman of severe winds, yung mga malalakas na bugso ng hangin na dala ng southwest monsoon o hanging habagat ngayong araw, asahan natin itong mga pagbugso ng hangin over Ilocos region, Cagayan, Isabela, Aurora, Zambales, Bataan, Quezon, Occidental Mindoro, Masbate, at sa Romblon. Bukas naman, magpapatuloy mga pagbugso ng hangin na dulot ng habagat, strong to gale force gusts over Ilocos region, Cagayan, Isabela, Aurora, Zambales, Bataan, Quezon, Masbate, Romblon, Occidental Mindoro, at sa Palawan. Pagsapit naman sa araw ng Miyerkules, magpapatuloy yung mga gusts of wind over Ilocos region, Cagayan, Aurora, Zambales, Bataan, Quezon, Masbate, Romblon, Occidental Mindoro, at sa Palawan. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so muli itong area ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, buong Central Luzon, dito sa Metro Manila, Calabarzon at Mimaropa ngayong araw, saan nga natin itong mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pakilat. So
Patuloy po tayong maging handa sa mga flooding at landslide, especially nga itong areas ng Ilocos Region, Zambales at Bataan. Ito yung mga areas sa western section ng Luzon. Makikita po natin, exposed ito sa pag-iral ng ating southwest monsoon o yung habagat. Samantala sa nalalabing bahagi ng Luzon, itong area ng Bicol Region, mas maliwanag sa panahon na ating inaasahan ngayong araw, bahagyang maulap hanggang sa maulap. Pero maghanda pa rin tayo sa mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms sa dakong hapon at sa gabi. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, muli itong ang western section sa mga areas na ito. Dito sa Palawan, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula at Barm, maghanda pa rin tayo sa maulang panahon ngayong araw. Kaya maghanda rin tayo sa mga flooding and landslides over these areas, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. Sa nalalabing bahagi ng Visayas at sa Mindanao, dito sa Central and Eastern Visayas at itong area ng Northern Mindanao, Caraga, Socsargen at Davao Region ay maaliwala sa panahon na rin na ating inasahan, partly cloudy to cloudy skies at may tsansa pa rin ng mga panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Kadalasan nangyayari yung mga malalakas at panandaliang pag-ulan na ito sa dakong hapon hanggang sa gabi. Sa kalagayan naman ating karagatan, as of 5 a.m. today ay nag-issue na tayo ng final gale warning dito sa seaboards ng extreme northern Luzon. So, nangangahulugan ay sa mga susunod na oras ay bababa na or unti-unti nang bababa yung mga pag-alon over these areas gawa ng paglayo ni Bagyong Bising sa ating bansa. Gayunpaman, iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag dito sa seaboards ng northern Luzon dahil posible pa rin tayo makaranas dyan ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Haring araw sa Kamunilaan ay sisikat ng 5:32 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:30 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo sa ating mga rainfall advisories, thunderstorm advisories at heavy rainfall warnings, ay maaaring i-follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palagi bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan naman po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamilo Goulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturok mo, asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. So, tad-tad, paluwas manggirare si Bagyong Bising, kuminuso. 130 to 180. Pero yaw na duman sa puro-puro kan sa tuyang nasyon. Taas na parte, dyan sa may parting Batanes. Wala na nga ni kita ki signal. Yo. So, ang pagpapauran manggirare sa tuya mga tugang mga kabayan, Ma'am Gina Malaginyo Cavite, Ma'am Ambi Bungalbal, ini pong habagat. Yo. Habagat manggiraray ang magpapauran tabi digdi sa satuyang lugar. Kaya permisa ng magdaraki panangga ngaya sa oran. Sir Mario Castelo, good morning. Yo. Ingat sana permi kita. Pero magayon pirang banggina. Day naguran magayunon kasubanggi sa panahon. Sa last night ni Dr. Floro Liangco Jr. Sige. Tatawad. Sige tabi, alas 7:32 na sa tuyang Philippine Standard Time. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tanan mo na sa tuyang mga katuwang sa programa. Salamat po sa MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda.
Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Eileen, uhayo gozaimasu. Ingat po. Mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, ang siyudad ng Tabaco, City Councilor Rener Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Sabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po tabi ka mo magtaya sa Lotto. Bako sa waiting ha. Siyempre, katuwang tama ng Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Kung kay puan po nindonin mga iron works, sliding door, sliding window, roll-up door. Apo da nindo si Sir Robin Cantillo sa sayang CP number 0912-295-6339. Ayan tabi ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Alba. Salamat. Maray na pagkagatabi kay Manay Ana Arjona Paite. Good morning tabi Manay Ana. Sige yan tabi mga tugang sa tuyang mga katuwang. Alas 7:34 na mga tugang mga kabayan ng sa tuyang Philippine Standard Time. Say magarali ma-break lang kitang madali. Madali unsa nini, may naipit lang kitang commercial sa pagbabalikan sa tuyang programa. Ang sa tuyang mga re-reparohon niyan tabing Lunes. Yo, sige alas 7:35 mabalik po kita. Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang
solusyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:39 na ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST at Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghahanap po kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang, ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ongbungaw Cantabaco, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sabay taman dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Alban. Mga tugang, mga kabayan, ako mapogirari sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kitanin Lunes, Monday, petsa 7 kita kang Hulyo taon 2025. So ngunya primerong flag racing kan sa mga bagong elected officials. Takang nakagibagang simana official sindang tukaw alas 12 kan nakaging simana pitsa 30 di alas 12 dahil na sinda naka-flag racing. Ngunyan ang primerong opisyal na pag-flag racing kan sa tuyang mga bagong ilihidong opisyal. Yo, amay-amayin na nindo. So mga trabador, mga kawani ng gobyerno, tabi, Lunes tabi ngunyan ha. Dapat yaon po kamo sa mga opisina nindo. Yo! Sige tabi mga tugang, Sir Edwin Sistina, good morning. Ikot at susunod ako. Toro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang, ta 41 minutos na lipas tabi ang alas 7 ni na pagka-morning. So yan ha. Mag-iripos na tabi sa mga kawani ng gobyerno ta Lunes ngunyan igwa tabi ki flag racing kamo. Yo, Primong Wilson, good morning tabi. Diyan sa mga taga Malolos, Malinaw, Albay. Kamusta tabi kamo diyan? Ano tayo gari may barko kita? Sige. Mga tugang, may report muna kita sa luwas. Nasa linya sa tuyang pag-iriba, 42 minutos, lipas po ang alas 7. Nasa linya na si Sir Tony. Sir Tony, maray naga sa imo, please come in. Yes, Tabi Sir Mox, good morning. And just malahay na pagkaagaman sa tuyang mga parantabay.
It's a beautiful Monday. Yeah. Monday. Lunes na lunes. Kaya burong karas na. Sa Lunes na naman. Kumusta ang panahon dyan sa area mo? Okay. So pa, hindi. Okay pa. Okay man. Medyo nagbabalad-balad naman kita. Iyo. Magayon nagkapira ng aldaw na di kita piguran. Roger. Magayon ang panahon digdi sa satuyang probinsya. Buwelo sa mga opisyalista na magtrabaho. Roger, ding rason. Dapat Dahil talaga rason na magtrabaho. Ding rason na sa'yo magtrabaho. So magayon ang panahon. Dapat magpakitang gilas na sinda. Roger, sa ano pa man, tapos na tapos na sa eleksyon, lalong-lalo na sa mga bagong na ilihir, dapat magpakitang gilas tulos. Roger to that. So mga dati, relax na relax. Taram na ang kamada. Ang problema kaka-relax, baka madiskuido, maiswido. Kasobran sa relax. Yan sana. Okay na naman yan Pwede na naman yan Sige, kumusta? Anong bareta ta dyan? Alay, tabi sa mga dugang pang informasyon. Pinaglalauman na magiging magayon ang pagsiservisyo asin ang kamurugtakan dyan sa Siga Memorial District Hospital. Kung sa intrabaser mo, inibagaan saro sa pintututukan mo niyan kan Gobernador kang Albay, ining pagpapakaray baga kan sa tuyong mga hospital, digdi sa probinsya kang Albay, kung sa inyani saro ang Siga sa may mga kadakol na mga problema baga kan mga nakaaging panahon. Ngunyan, puga-puga tabi sa mga ang pigigibong ekspertos man kang gobernador, tangaling nang mapakaray ang pagsiservisyo sa naunang bita ng hospital. So, ang puga-puga ngunyan ng preparasyon, so, establishment, arog kaya yan yan na hospital, iyan ang pigtututukan ngunyan kang gobernador. Roger to that. Paano sa mga empleyado? Tasaro pag sa mga pigreklamo? Siguro sa informasyon, kan nakaaging aldaw, sa inot na pagbisita kang gobernador sa naunang bita ng hospital, minirating niya, ipinarapod niya sa mga personahis ka naunang bita ng hospital na maging mabhay ang pagtratar sa mga pasyente, maging sa mga nagpapasiriring dyan sa naunang bita ng hospital tabi Sir Mo. Tatama ka dyan, kadakol na mga nare-receiving mga negatibong komento, mapadapit sa mga apod kayo mga personnel, sa mga nurses, and sa mga personnel ka naunang bita ng hospital. Kinaurulay na initabi Sir Mo? Kinaurulay na. Ano na ba? Barago na sinda? Sakunday mata raman, baka pwedeng palayugon. Naramdaman ko kay ito kang pinababa baga si Gov Noel. Roger. Barali kan sa mga ugali kan mga personahe kan siga. Balik sa dating ugali. Roger. Kaya ganyan, sigon sa gobernador, saro ini, so sa iyang pakiuron, duman sa mga personnel ka na dito na hospital, at akong siyempre, pwede sir na tatangkasan man ilay. Kung maurag man nga ni ngayang pasilidades, pero sa mga personnel, mga lapugo, ay problema manggiraray. Roger to that. Bata baga, aramaninda kung kadaklan baga nagdadyan sa siga, puros mga pobre iyan. Roger to that. Kailangan man surigwahon, madyan ka. Tapos problema daw. Tapos babanakan kan mga staff na dahil ka-ugali. Roger to that. Nagtatrabaho, nagdadabog. Roger to that. Kaya iyan, ang saro sa pinagtawan ng doon kan gobernador, sa iyang pagbisita, sa naunang dito ng hospital. Na sa iyang pagurundom, sa kang inot, kinauro na sinda, mapadabit sa bagay na ini, ano ang nangyari? Kumusta? May bulong na da? May bulong lamang da? Sabi yan sa pigmamaliugo tabi Sir Mox, kan gobernador, kumbaga, ang sabi kan gobernador sa iyang naging pahayag,
na inuwahon niya na itong mga bulong na tig-40 sabi Sir Mo, maging sa mga lambang LGU, dapat itong mga bulong na pinagkakaituhan hanggang sa Panguhol daw. Yan. Nasasayang siya na ang budget sabi Sir Mo, duman sa mga bulong bagang tig-40 na dayon pala tigagamit. Iyo baga. Na-expire sana. Kung magiging duman sa mga sabi Sir Mo, kan nakaaging mga daw, o ka nakaaging termino pa ni Edsel Villesa, Mayor Edsel Villesa kang Bakakay, kadakol bagang mga bulong dumanan na discovering na expire. Yugon mo yan. Di sa ito, sa tatawan ng doon ngunyan kang gobernador, na dapat sa mga bulong na tig-purchase kan lambang LGU, so dapat sumapapakinabangan at hindi kinasasayang sabi sa mo. Yan, arog ngayakan sa mga maintenance, pain reliever, sa mga sa sipon, obo, mga arog kan sa mga basic sana. Roger, tapos dapat ang mga siring kayo ng mga bulong, kaya napit ko para stock na sa ratio. Yan, sana. Kung mga pagpasiring baga sa mga buro barangay, pwede na bagay ng darahon ng mga maintenance na ini, ipadara na duman sa mga buro barangay, tinda naman ang bahala ko ini na mag-distributor duman sa mga nangangaipon ng bulong. Iyo baga, tamay record man sindakan na kung gani, nakalista duman. Nakalista Roger. sa pangaran ko duman na kaipuhan na ayudahan ki maintenance. Kaya lang dahil man sa kuya kinakakaabot. Tanga naman kayo, sa mga barangay health worker naman kayo ang bahala ko na. Inda ko sana kung may nagre-receive kang para sa kuya. Siyempre, nakalista duman. Iyan ang problema. Yan sana, kung subulong na para sa emo, so iba na nagamit. Iyan nga iyan ang problema dyan. Tapos, pag nagreklamo ko, di ba ngayon nag-receive ka? Ano? Mapagal pag-iring kayan. Jesus Maria, si talagang gobyerno. Tadi? Kung sa intabi Sir Mok, sa pagbisita liwat kang gobernador, sa naunang bito ng ospital, sa iyang sa iyang ipapatrabaho ng unyan, ining OPD, papalalagan ni Kiatop, tananing mas ligtas, lalo na kung mauran. Sa ang iyan tabi Sir Mok, iyon talo sa mga problema, and papadakulaon, ining emergency room or ining ER para dahil na tangani Sir Mox di kitang may mahiling ba kada nagbigyan kita sa siga minahiling kitang mga bed sa hallway sa pasilyo sa pasilyo and kasabay dyan tabi Sir Mox sa tatawan naming doon ining pag-abot man sa paglag kaning pastrakan CT scan and maging ining bago na 3-story building, pwede gagamitin na initabi Sir Mo. Ito pa lang kita dyan baga, kung magigirumduman ka, may pinag-inigurman dyan na building. So, yung building baga ini dahil ito pa lang iyan nagagamit. Yeah, ano yan? Okay na yan, na-represent na completed ang project na yan. Roger, pinagaligan na magay na yun, pinagurama na yun, mga nakagingal tao. Ibig sabihin, pag nagkagawa na inaugurasyon niyan, okay na yan. Roger, kaya yun yan, sisikapon tabi Sir Mox, na mapapakinabangan naman itong 3-story building, takulang tabang ini, lalo na ngunyan baga na nahihiling ka na medyo tiyot na, ang hospital, ini mapakinabangan lamang ining 3-story building. And duman, inilipat naman sa mga laboratory sa bagong area, tanganing mas mapadali, ma-improver ang serbisyo para sa mga tao natin sa mo. Yan, kung ma-realisar yan, pwedeng maging magayo na ang serbisyo kang Siga Hospital dyan sa Tabaco. Ngunya, sana dahil nakita kimadangog na pigreklamo na dahil man niya kami pigintindi at emergency nga niya kami dahil pa man niya kami pigintindi to baga nga patuing-tuing sana sa mga doktor, sa mga nurse nagtitiok-tiok na sa pasyente. Roger, iyan ang mga bagay na iyan tabi Sir Mog, sigon sa gobernador bagay na ipinagpaabot naman sa iya kaya yaon man ito iyang paghiling na kung may kakulangan sa doktor o kay tuhandugangan ng personel, tulos tabi ng katawan na ng kasimagan tabi Sir Mo. Yan ang mahurag. Takunda laganta naman dyan kang suparasan tigwar sana. Ano yan naman mo? Iliwo yan sa nantulak, ayos na.
Nangyayari ba ganyan? Iyo. Kapag ano ngayon gusto mo, magpila ka ngayon duman o maduman ka na sa albularyo. Nya. Oh. Testingon talagod niya sa albularyo. Nya, kaya aramuan mga sa tuya mga kababayan, lalo na sa mga tios. Ayan nga ni madyan ka mapila sa sakripisyo kang maray. So yan ang saro. Kaya nga ni dapat pag maayos yung serbisyo tabi Sir Tony, magayon lamang pag dangog-dangogon. Bako puros negatibo ang nadadangog ta dyan sa siga. Roger to that. Kumbaga panahon na tangani na magkaigwan ng bagong impresyon. Ang pag-abot man digdi sa naunang bita ng hospital. Baka lamang mayos giraray kang inot baga tuminurultul man ng gadsuyaon dyan. Kaya lang so pag pahali kay Gobrosal, balik sa dati. Pabalikan. Dahil naman nga siya, wala naman. Balik na kita naman, paturog-turog sa na kita. Nailig mo na iyan. Roger to that. Yan gusto tabi Sir Mok, sa iba pang mga istorya, mapadatit naman ini, digdi sa may pinagpaluwas na iyo, executive order ang gobernador, manunungod naman ini, digdi siya paglimitar kang operasyon kang howling, asin kang pagbiyahe tabi Sir Mok, kan mga nagkakwari. Kumbaga, lilimitaran ini tabi Sir Mok, ining operasyon kang pagkakwari sa pagbabiyahe. Sandali, idugtong ta daw si Sir Tony. Iyo yan so primerong EO, executive order ni Gobrosal na pigpaluwas manungod sa pagkakwari digdi tabi sa probinsya kang Albay. May nagkakwari 24 hours. So sige daw, aramon ta. Sir Tony, balik giraray. Roger, tama ka dyan tabi Sir Mo. So sa sabi ta na nga ni, ining executive order na ini, may katuyuhan ini, manunungod digdi sa pagbabiyahe, howling ka ining mga kware. Kung sa pupunan ini, basado digdi sa nakapalaman na ini, ang operasyon tabi Sir Mox, mapuon alas 6 ning pagkaaga, hasta alas 6 na naman tabi ning hapon. Kung halimbawa may magbiyahe dyan alas 7, ay bako na yan, may problema naan. Maatubang na ini sa pinalidad. Di ngunyan, dakulang bagay ini, duman sa, lalo na sa mga naka-register baga sa harap sa tinampaw. Lagatob na, tapos kang lagatob, so alpog, rang ka na, so tinampukan mga barangay. Roger to that. Ang kayo, mag-araga na kayong lagatob sa tinampaw. Iyo. Kaya kunyan, pag na ipagpapotog na ini, sabi siya mo, wala na kita, imahilingon yan, na malagpas sa oras na yan. Pero sa mga task force quarry, may gwardya man giraray pagkabanggi. Roger, iyan sa itataltag 24 hours, sa mabantay siyempre. Kung maski iguaning iyo, kung dahil bantay, may problema na naman. Masot manggiraray. Pero maurag ko pag ay ka nakahalimbawa, miyembro ka dyan sa task force quarry, pa-duty kang banggit, paturog-turog ka sana. Si Saymanan, maano dyan, mapirit kung halimbawa legit kang para quarry, alangan man magbayular ka, di madidiskwede sa mong permit. Roger, pero sabi ka nakaulay ka, abo pagbanggit, dahil kang bilin siya. Ano nito? Abo magpa-duty pagbanggit sa iba, wala lang bilin siya. Iyo man ang gato, dahil magkami maagi. Iyo, adi. Pero sige mo sa nakotanturo. Roger. Dahil man karkarag din siya. Dahil kanya din siya kayan. Ay, inay. Pero mahigpit man, ang pagpapatanid sabi Sir Mox, nandiyan kang gobernador, duman sa mga nagdibilin siyang mga miyembro ng task force. At iyan ang maigot na pagginumdum tabi Sir Mox ng gobernador na nungka nanggad na magibuning milagro. Sa indang mga area, sa indang mga duty. Madiskwido ka mo dyan. Roger to that. Sige. At ayan, sabi sa mga mga dugang pang informasyon,
Ali di sa kuyang lokasyon. Patrol numero 2, Tony Kiliste, Kasarog, Cam Bicolano, worldwide. Sir Tony, yaon ka sa Mapaligaspi ka? Roger. Gari kaya igwangon yan ki inauguration dyan sa Malinaw. Inauguration. Pagkini, oning inaugural session kang SB, no, alas 9 dyan sa covered court. Bad lamang. Baka mapasyaran mo. Bad lamang mas papasyaran taan na Banwan kan Maginaw. Okay, sige. Salamat tabi Sir Tony. Alright. Okay, sige. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige, salamat tabi Sir Tony sa mga dugag na impormasyon gikan dyan sa luwas. Sabi ni Luz Kamata, hanggang listaman sana. Subulong. Subulong. Iyo. Makalista ako dyan baga sa mga RHU. Igwa dyan ki listahan kung sisay so mga dapat na tawan man ki mga maintenance kada barangay. Ang problema yun nangani yan. Nakalista ka man pero day ka man naabutan. Pangyayari. Ayo, di sige, may bago ng executive order si Governor Rosal. Para yan sa mga parakwari digdi po sa probinsya. Din Albay, matindi adi. Dakulaon pala ng pirak dyan sa pagkwari. Amog-amog sa mga nagkakwari adi. Yugon mo yan. Tapos iaragihan nindong tinampo dyan sa barangay, rarangkanan tinampo. Kulang na sa nantarokan tabi Sir Willie. Iyo. Ngunya pag inapot mo sa barangay, bata so barangay nagharapot man maski sa mga barangay officials. Ano nga ya, igwa kita dyan kinaglalaog lamang ngayon sa barangay. O yan, bagararang ka na ngayon sa tuyang mga tinampo. Kakakalkag ngayon digdi sa tuyang salog. Inda nga ya, sabi kan mga barangay, apotunta daw ngayon si Kapitan. Sabi ni Kapitan, inda nga ya. Pero, pigapot ninda si Kapitan kung may naglalaog. Pero aram na kan mga barangay officials na si Kapitan iyong kahuron. Pag-ipot ki Kapitan, gaya kapigwa lamang ngaya kita sa barangay da. Naiman baga ngaya ta ang permit baga ngaya ka sa probinsya. Pero may nakuha man na impormasyon sa mga barangay officials na si Kapitan igwa. No. Ay, sa barangay, daiman kinaglalaog. Pero kay Kapitan niya, igwa. Pati sa mga barangay officials, naghapo. Pinaglalaog man lamang niya para sa barangay Takang. Sabi ni Kapitan niya, daiman nga. Pero may nakukuha ng impormasyon sa mga barangay officials na si Kapigwa. Makonsuelo. Ako ipasaranin do. Siyempre, trabaho kang executive bagayan. Ang morag sa Kapitan ta, executive na, legislative pa. Pag ako ang Kapitan, habo ko digdi magpakwari, day ka mo kimaginibo. Yo, maski pa may permit ka mo sa probinsya, taini, barangay mini, ako ang hadi digdi. Kung dahi man si Kapitan magtugot, dahi man. Kaya ang kauron si Kapitan. No. Oy, mga tugang, so mga parientes, amigos, amigas tabi ni Dr. Floro Liangco Jr. At yan na pong alas 2 din hapon ang Sayan Lubong. Pagkatapos kang misa dyan sa simbahan kang Malinaw. Iyo, dadarahon si Dr. Floro Liangco dyan sa Malinaw Catholic Cemetery. At yan ang hapon iyan, ang lubong ni Dr. Floro Liangco. Si Dr. Floro Liangco,
matibay inin doktor. Tapos iyo iniso nagtaonin apod kay ni lalong namidbidan so banwaanin malinaw kang so naglalag inikan so Christmas decor baga kada mapasko. Saro digdi so mga day malingawan itong so Christmas around the world. Yan, mga dekorasyon dyan ni Dr. Liang Kumat, mga maurago. Na-picture iyan kung sain-sain, sa telebisyon. Talagang milyon ang igastos hali sa sarong bulsa sana ni Dr. Liang ko. Ang iba sa mga LGU tabaga, probinsya, hali iyan sa Pirak ni Juan de la Cruz ang pigagarasto sa mga rogaya. Diyan sa Malinaw, si Dr. Liang ko, sa iya sa nang gastos iyan. Bako hali sa tao. Sa diri niyang gastos nganing may i-share niya man so mabasog man lamang sa mga matakang tao, bako lang mga taga Malinaw, kundi pagtaraning tang probinsya, nagpaparasyar dyan pag mapasko. Yan ang day malilingawan kan mga taga Malinaw kay Dr. Liang ko. Kasubanggi kaya, naki-last night man kita dyan, kaya on man sa mga amigo ta, nag-uruli man sa mga, kadakol pa lang si Dr. Liang kong nagkatarabangan, mga estudyante, maski bako niya man mga kadugo, nagkatarabangan niya, napa-eskwela niya, nagtapos, so iba nagpasiring sa ibang nasyon, kaya nag-uruli kasubanggi, kari nag-reunion man duman sa mga naging mga aki-aki ni Dr. Liang ko, mga lolo, mga makuapo, nag-reunion man kasubanggi, so nagkataragpuan sinda, nagkasarabay na nag-uruli, yaon dyan ngunyan. Asin atya na tabi ang lubong ni Dr. Liang ko. Ang makamundo ta dyan sa Malinaw, dahil ng lugod na ospital. Yung importantihon baga ko ta sa sarong banwaan na Igwaki Hospital na 24/7. Ang hospital dyan kito ni Dr. Liang ko, perming pano. Kadakla na mga pasyente, so mga taga Malinaw man, lalo na so may edad na, kapag nagkukurulog na so mga kasuan, so mga nakukonfine dyan sa hospital, di haranisa na. Haranisa na, so mga taga Malinaw. Although private yan, pero importantiho na ang sarong banwaan, Igwaki Hospital. Ungon yan, wala na sa hospital, wala na si Dr. Liang ko, kaya madalagan ang gad na madalagan sa mga taga Malinaw dyan sa tabako. Kung bako sa siga, sa kopi, dyan sa pagkain top work, so yan ang dalaganan kan mga taga Malinaw. Pag-abot dyan sa Malinaw, dahil naki-hospital. Araw ka ito, mga panahon na, igwa dyan, pwede ka dyan mag-pakonpine. Kaya lang yan, wala na tabi. Sige, at yan na hapon, alas 2 tabi ang lubong ni Dr. Liang ko, o kaya ni Dr. Floro Liang ko Jr. Serbisyo asin reparo. Alas 8:06 na tabi mga tugang sa tuyang Philippine Standard Time. Mabalik po ang programa. Sarabay tabi muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso,
asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Tudi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin
si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 8:12. 8:12 na po ng umaga. Philippine Standard Time, oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha man dyan sa Zone 5 Balading Malinaw Albay. Salamat kay Sir Ruben Cantillo. Balik tabi kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirarayan sa indong lingkod Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutan ang unyang pong aldaw kitanin Lunes Petsa 7 po kang bulan na Hulyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang mga kabayan. Good morning kay Ma'am Jocelyn Antipuesto, kay Christine Ongcortan aka Boy, kaya ano papigalata Doro diretso na po kita Serbisyo Asin Reparo. Adi ngunyan mampalantabi ang inaugural session kang Sanggunian Bayan kang Tiwi. Iyo alas 9 man. Parehas man dyan sa SB Malinaw. Inaugural session man ngunyan databing aldaw. At yan alas 9 yan. Ano? Sige. Antabay na sa natabi ka mo. Ang syudad kang Legazpi mga tugang napabilang po sa safest city for travelers ngunyan tabing taong 2025. Pangsyam ang syudad kang Legazpi, nanginot dyan ang Dumaguete, Davao, Bulacan, Balanga, Lucena, Naga, Baguio, Puerto Princesa, Legazpi, and number 10 is yung Makati. Yukon mo yan ano? Legazpi City among safest city to visit in the Philippines ngunyan pong taon 2025. Iyo, nakapag-score nin 71.34 pangsyam. Yukon mo yan. Yo, maurag man talaga ang Legazpi. Talagang siyempre, yaon permi ang Bulkang Mayon, na perming pigbibirisita kan sa tuyang mga turista. Kaya dakol po ang minapasiring dyan sa syudad kang Legazpi. Okay, sige. 16 minutos mga tugang une, sabi kang Comelec Bicol na sobra sa sanggatos ng mga kandidato. Anday databi nakapag-file kan sa indang susi. So statement contribution and expenditure sa Commission on Election. 191 na mga nagkarandidato kan nakaaging national and local election. 191 magdudusintos palan. Sigo niyan mga tugang kay Comelec Bicol Assistant Director Attorney Ani Romero Cortiz. Sabi kay ni mga tugang na pinakadakol na nagsubmit kang susi dyan sa Kamsur.
na igwanin 854. Suminunod dyan ang Albay. So mga nagsubmit kang susi 455. Iyo, ang Masbate 374, Sorsogon Mantabi 338, ang Cam Norte 334. Abang ang Huliyo po ang Catanduanes na may nagsubmit 300 kaya 260. Sabi mga tugang, ining mga elected officials na dai nagsubmit kang susi, dai tutugutan makapag-assume, asin magkaigwanin administratibong multa na 10,000 to 30,000 para po sa first offense. May multa di. May multa palan. Dai papatukawon. Magtindog sana. So dahil nag-submit na susi. Ayaw, dai ka mo papatukawon. And sa first offense yan. Sa second offense, 20,000 sundo 60,000. Kasabay na dyan ang posibilidad, mga tugang, na perpetual disqualification to hold office para po sa second offense. Ayun. Pwede pa man pala. Magmulta ka sana. Baraton man sana pala ng multa. Dahil ka na magpa second offense ta, baka pwede kang ma-perpetual disqualification. Ayo. And mga tugang, nakadepende na tabi iyan sa kung ano ang posisyon na pigdadalaganan kan sa rong kandidato. Ayo. Ang opisina dangon yan kan COMELEC sa mga municipal, city, provincial, daina nagtatanggap kan mga magsusumiti pa kan sendang susi. Tapos na. Tama-tama submit pa kamungo niya. Daina mag-aako ang mga opisina kan COMELEC duman sa mga day nakasubmit kan sendang susi. Ngunyan, daina tabi sinda mag-aako. Idaran nyo sa basura yan. Oh, no. kang sukat ngaya may talaan so pag submit ka, day ka mo nagsubmiter. Ngunyan, ma-submit ka mo. Day na yan ako on kan COMELEC. Iyo. Taso registration baga nga ni inoktaba mo na. Inoktaba digba sa Oktubre na da, kaya ngunyan so mga kababayan niya to nagpaparaisip-isip tabi Manay Gina na ano nga ya, may eleksyon niya sa barangay tabi si Redwin Sistina. Gusto mi na ngayon masalidahan di sa mga barangay officials me. Man niya sige sana ngayang garawad. Sige sana garawad. Man niya ki mga nagkagineribuho. Kaya nagpapara isip-isip sinda, ano nga ya, lawas ba talagang eleksyon sa Disyembre? Lawas ba? Yan ang pigaharalat. Ano sa hiling tabi nindo? Malalawas ang eleksyon o dae? Ata nga ya parehas kita nagharalat. Kaya alat-alaton ta sana kung halimbawa mananggad malawas, di magpreparar sana. So gustong magkarandidato, magpreparar sana kamo. Ngunyan pa sana, magpreparar na kamo pampaipit. Tapag day kamo paipit, day man sana kamo manggana. Ibaga. Dawa ano nga yung tinabang mo sa barangay. Maski pa nga taon-taon ka nagtatabang, permi ka nagtatabang, pag-abot sa rush hour, pag-wara ka ki paruros sa paipit mo, dahil ka lamang nga ka ni Boruto. Mapagala di. Sige, di may mga flag racing nang nangyayari ngunya na di. Tala sutyo na. May mga flag racing. Ngunya na pagkaaga Lunes, Bisyon, so iba, may mga munisipyo ngunya na
yun na nga niyan, ngunyan tabi sa schedule kan sa indang inaugural session sa mga sanggunian bayan. Iyo. O di sa tabako sa agaman ang inaugural session may ano nga ni pud kayan may imbitasyon man nga ning pigpaabot sa tuya. Sige. O di ngunyan dyan sa Tiwi and dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Yan ngunyan ang mga mangyayari sa mga kada munisipyo. Yo. Sige, kumusta so annual general membership assembly kang Albay Electric Cooperative ka nagkaging Sabado? Kumusta? Kumusta? Gari aprobado na naman so karagdagan 10 pesos. Ano yan? Buffer fund. Uning aprobado na so dagdag na naman 10 pesos na i-charge sa satuyang mga konsumidores. Kasi ayog-ayogon mo yan. Sigwa na naman kita ki idadagdag naman sa bayadan ta monthly sa aliko. Sige sana ngaya sindang hagad ki mga arog ka na dagdag singil. Pero ngaya ang serbisyo dahil man niya ki kamugtakan. Pag maapod ka ngaya ki paresponde ka hali sa ano dahil man kinag-arabot ngaya haluyo niya responde. Kaipuhan mi ngaya sumaurag na serbisyo. Sabi kan mga miyembros konsumidores kang aliko kamautan ang maray na serbisyo nganing makatarungan ining pigahagad na naman na 10 pesos na dagdag singil sa kuryente. O yan ang mga kahagadan kan mga konsumidores kan sa tuyang kooperatiba maray na serbisyo nganing makatarungan man lamang ining pigsisingil kang aliko na dagdag 10 pesos na naman. Yogo nindo yan. Sige ngaya kamuong dagdag ki bayadan sa kuryente tapos ngaya dahil man niya kamo ki maray na serbisyo. May mga ibang lugar ngaya na ang kuryente may nga digdi imat-imat. Hibabaon niyang bultahe kan sa moyang kuryente. Pag mapaapod niya kaming responde, yun nga mag-abot. Maabot niya, di following day na. Yan tabi ang mga kagadan kan mga konsumidores kang aliko na dapat makaskas man. Siring kang kakaskas kang pagsingil. Makaskas so pagsingil, pag-responde, baro doon. Bagol bolon. Yogan mo yan. Yan ang mga kagadan. Ano ngaya ang bagol bolik ngaya ang responde. Pero ngaya pag-abot ngaya sa pudkeni, pag-abot ngaya sa responde, dahil lamang ngaya. Pero pag-abot ngaya sa singil, ay kaskason ngaya ng aliko. Serbisyo asin reparo. Sarumbang Serbisyo asin reparo. sa higdaan nakadangog ako hinuninin sa rumdamdam. Ay, mga tugang, igwa na lang po kita 3 minutos bago tabi mag-alas 8:30. Turugan So, digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa, ha? pala Kunyang pong Lunes. sa rumbang sa higdaan nakadangog ako Lunes po kita ngunyan, petsa 7 kang Hulyo taon 2025.
Sa pangaran ni Sir Tony dyan sa luwa, sa pangaran man ni Maestro nila tuon, sa pangaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory, salamat. Kay City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bunga, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. And sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services, maraming salamat po. Saga naman ha, alas 7 sundo alas 8:30. Digdi po sa satuyang programa Serbisyo Asin Reparo. Antabay po kamo atyan sa programa Sutama sana 10 to 11. Yan po sa 107.7 radyo natin Tabaco. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman ha. Adios amigos, domo arigato. Bye-bye. Ringat po kita. Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob, ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.